chicos, yo soy Miranda y bienvenidos a Mira. ¿Recuerdan que en el video de ayer de la vez pasada les dije que hay de adentro de las Barbies, de las cajitas, de las polipotes, de todos los juguetes que se recuerdan ayer de la vez pasada? Hay muchas sorpresas el día de hoy, por supuesto que sí. Así que vamos a comenzar. Ahora solo hay que abrir todas las cosas.
momentito, vamos a abrir esta película. Dios mío, chicos, se cayeron algunas bolsas, Otro juguete, Polly Pocket. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Aquí tenemos la Barbie de Fría Práctica. Ahora vamos a abrir esta basura. Polvos para que le eches a las pañeras. Vale, estoy bien. Todas las cosas de las pañeras. Así que vamos a abrir esta bolita. Este es el que vamos a abrir, chicos. Así que tenemos que hacer una. Squishy. Vamos a abrir.
Acuérdense que soy Miranda. Y ya me voy a despedir. Adiós. No olviden de suscribirse, like y compartirlo con sus amigos. Adiós. Juego mucho en Roblox, No se trata de mí en Roblox. Sí, juegues, And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored?